Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Le Seigneur a fait connaître son salut, aux yeux des païens révéler sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité pour la maison d'Israël. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur, terre entière, éclatez en cris de joie. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Une lumière s'est levée, Alléluia, Alléluia. Et
Psaume 86. Tu as visité ton peuple, tu t'es manifesté, ta gloire est apparue sur notre terre. Dieu a visité ton peuple et tu t'es manifesté, sa gloire est apparue sur notre terre. Sa fondation sur la sainte montagne, le Seigneur l'a chérie. Il fait faire les portes de Sion aux autres demeures de Jacob. Il parle de toi pour ta gloire, cité de Dieu. Je compte Rahab et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Tire la Philistie ou l'Éthiopie, un tel y est né. Mais Sion, chacun lui dit mère, car en elle chacun est né. Et lui, il l'assure en sa place. Le Très-Haut, le Seigneur, Il inscrit au registre les peuples. Un tel y est né. et les princes parmi les cœurs. Tous sont en toi leur demeure. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu a visité ton peuple et tu t'es manifesté. Ta gloire est apparue sur notre terre. Psaume 131. Garde mémoire à David, Seigneur de tout son amour, du sermon qu'il fit au Seigneur, que son vœu puissant de Jacob. Point n'entrerai sous la tente de ma maison, point ne monterai sur le lit de mon repos. Point ne donnerai le sommeil à mes yeux, et point de répit à mes paupières. Que je ne trouve un lieu à mon Seigneur, un séjour au puissant de Jacob. Voici on parle d'elle en Ephrata, nous l'avons découverte au champ du bois. Entrons au lieu où il séjourne, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Seigneur, vers ton repos, toi et l'arche de ta force. Tes prêtres se vêtent de justice, tes fidèles jubilent de joie. À cause de David, ton serviteur, n'écarte pas la face de ton Christ. Que le Seigneur a juré à David, vérité dont jamais il ne s'écarte. C'est le fruit sorti de tes entrailles que je mettrai sur le trône fait pour toi. Si tes fils gardent mon alliance, mon témoignage que je leur ai enseigné, leurs fils même à tout jamais siégeront sur le trône fait pour toi. Car le Seigneur a fait choix de Sion, il a voulu ce siège pour lui. C'est ici
siégerai, je l'ai voulu. C'est juste, je les bénirai de bénédiction. Ces pauvres, je les rassasierai de pain. Ces prêtres, je les vêtirai de salut, et ces fidèles jubileront de joie. J'affermirai la race de David, j'apprêterai une lampe pour mon Christ. Je vêtirai ses ennemis de honte, et sur lui fleurira son diadème. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu as visité ton peuple et tu t'es manifesté, ta gloire est apparue sur notre terre. Cantique de Tobie 13, page 257. Bénissez le Seigneur, vous tous ses élus, faites-le, rendez-lui grâce. Jérusalem, ville sainte, le Seigneur t'a châtié pour les œuvres de tes mains. Rends grâce au Seigneur comme il convient, et bénis le roi des siècles. Pour qu'il relève en toi le sanctuaire, rappelle à toi les exilés, et te donne la joie pour les siècles sans fin. Tu brilleras d'une lumière éblouissante jusqu'aux limites de la terre. De loin viendront vers toi les nations, leurs offrandes dans les mains, adorer le Seigneur en tes murs. Dans ton sol, elles verront un sanctuaire. Chez toi, elles pourront invoquer le nom souverain. Tu seras dans la joie à cause de tes fils, car ils seront bénis et tous rassemblés auprès du Seigneur. Bienheureux ceux qui t'aiment, ceux qui se réjouissent de ta paix. Mon âme bénit le Seigneur, il a sauvé Jérusalem de toutes ses angoisses. Lui, le Seigneur, notre Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 92. Venu parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, réjouit toute la création. Dieu règne vêtu de majesté, le Seigneur s'est vêtu de puissance. Dieu règne vêtu de majesté, il a noué la puissance à ses reins. Tu fixais l'univers inébranlable, ton trône est fixé dès l'origine. De tout temps, c'est toi le Seigneur. Les fleuves déchaînent leur voix. Les fleuves déchaînent, Seigneur.
plus superbe que le ressac de la mer. Le Seigneur est superbe dans les hauteurs. Tes volontés sont vraiment infaillibles. La sainteté s'attache à ta maison. Seigneur, pour la suite des jours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Ta venue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, a réjoui toute la création. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre en Église. Par ta vocation monastique, deviens donc un témoin visible de ton appartenance à Dieu. Par cette vocation ecclésiale, offre au monde un signe visible de l'insondable mystère du Christ et de la richesse incomparable de son amour pour toi, qui surpasse toute connaissance. Par elle encore, témoigne publiquement dans l'Église sacrement que le monde ne peut être transfiguré et offert à Dieu sans l'esprit des béatitudes. Par elle, enfin, avec tes frères et tes sœurs consacrés, enrichis l'Église d'un charisme propre qui trouve sa place dans l'harmonie du corps tout entier. Sois donc attentif et fidèle à cette double mission de témoignage silencieux et de vie dans l'esprit, à la fois charismatique et apostolique. Le Seigneur veut que tu sois, dans son Église, le témoin discret mais authentique de cet absolu qui vaut plus que tout. Par ta vie d'ascèse et de renoncement, participe à l'Église souffrante. Par le témoignage d'une vie disant que Dieu seul suffit, participe à l'Église militante. Par tout ce que ta vie anticipe déjà du royaume des cieux, et par le lien que ta liturgie établit avec la communion des saints du ciel, participe à l'Église triomphante. Que toute ta vocation monastique soit ainsi au cœur même du grand mystère ecclésial. Cette appartenance à l'Église se marque par le lien avec l'épiscopat. L'Église, c'est le peuple uni à son pasteur. L'évêque est dans l'Église et l'Église dans l'évêque. Tu ne peux contredire aujourd'hui ce que la tradition dit depuis des siècles. Le Seigneur lui-même a institué dans son Église des ministères variés qui tendent au bien de tout le corps. Parmi ces ministères, celui de l'épiscopat est le fondement de tous les autres. En dehors de l'évêque, nul n'exerce dans l'Église une fonction organique de fécondité, d'unité, de pouvoir spirituel et d'appel à la sainteté, aussi fondamentale que ce et qui influe sur toute l'activité ecclésiale.
Alléluia, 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 Alléluia. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a consacré par l'onction. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, lorsque Jésus, dans la puissance de l'Esprit, revint en Galilée, sa renommée se répandit dans toute la région. Il enseignait dans les synagogues et tout le monde faisait son éloge. Il vint à Nazareth où il avait été élevé. Selon son habitude, il entra dans la synagogue le jour du sabbat et il se leva pour faire la lecture. On lui remit le livre du prophète Isaïe. Il ouvrit le livre et trouva le passage où il est écrit « L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce que le Seigneur m'a consacré par l'onction. Il m'a envoyé porter la bonne nouvelle aux pauvres, annoncer aux captifs la libération et aux aveugles qu'ils retrouveront la vue, remettre en liberté les opprimés, annoncer une année favorable accordée par le Seigneur. » Jésus referma le livre, le rendit aux servants et s'assit. Tous dans la synagogue avaient les yeux fixés sur lui. Alors il s'est mis à leur dire « Aujourd'hui s'accomplit ce passage de l'Écriture que vous venez d'entendre. » Tous lui rendaient témoignage et s'étonnaient des paroles de grâce qui sortaient de sa bouche. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchir la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À
l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, ô pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Il purifie le semblable par le semblable, il prend tout de l'homme, à l'exception du péché. Admirable échange, celui qui est devient, l'incréé se fait lui-même créature. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père de miséricorde, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus et l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Seigneur Jésus, dans notre chair, tu accomplis ce qu'avaient annoncé les Écritures. À ta parole, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, avec ton Fils bien-aimé, l'aurore de ton jour éternel s'est levée sur toutes les nations. Accorde à ton peuple de reconnaître la gloire de son Rédempteur et de parvenir à la lumière qui ne s'éteint pas. Par Jésus-Christ ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Grâce à Dieu. Amen.
Amen.